Halo YouTube, kembali lagi bersama saya di channel saya. Oke, dalam video kali ini saya akan unboxing. Ini lampu sen ya. Lampu sen tempel untuk Suzuki GZ-R 150. Di sini sih tertera bisa untuk CBR 150, R15, R25, bahkan Ninja 2,5 ya. Tapi untuk yang karbu. Jadi ini emang sen universal ya, tapi nggak bisa untuk semua motor sih. Motor-motor tertentu ya. Dan ini tuh harganya murah loh, di bawah 50.000. Ya, jadi rencananya pengen gue pasang di Suzuki GZ-R gue ya kan. Oke, langsung aja ya gue buka. Oke, buat kalian yang mungkin penasaran, pengen beli juga, tapi gue unboxing dulu ya. Ntar linknya saya taruh di deskripsi ya. Langsung aja ini gue unboxing. Ini gue beli dari Shopee ya. Karena kalau di Shopee itu banyak banget gitu barang-barang yang menarik buat dibeli. Ya, dia pakai bubble wrap. Packingnya bagus sih. Ya, biarpun apa sih namanya, barangnya kecil, tapi dia dikasih bubble wrap. Ya, seperti ini. Dilapisin kardus ya. Oke, udah kelihatan ya kan? Ya, ini ukurannya yang standar ya. Jadi ada dua ukuran ya, ada ukuran yang mini. Mini itu lebih kecil, ini yang standar ya. Ya, kita buka. Wow. Oh, jadi seperti ini ya bentukannya ya. Oh, ini soketnya. Ya, seperti ini. Ya, ini sepasang ya, kanan dan kiri. Dan ini buat lampu depan ya, bukan belakang. Tapi sebagian memang dipakai variasi, mau lampu belakang, depan. Sama aja sih. Karena emang ini variasi ya. Ya, bentuknya seperti ini. Oh, dia pakai baut ya. Oh, jadi ini buat buat baut di dalamnya ya. Oke, berarti ini bisa ini dipakai buat di Suzuki GZ. Ya, ini harganya murah ya. Harganya cuma di bawah 50.000. Ini harganya murah. Ya, seperti ini. Cakep sih. Ya, worth it. Enggaknya kayaknya ini kalau ditempel di gesek pas banget dah. Kayak ini berarti masuk di lubangnya ya. Di lubang sen geseknya. Oke, cukup sekian. Next time ya saya coba aplikasikan ke motor. Hasilnya seperti apa ya. Karena buat masang ini harus bongkar fairing ya. Kalau nggak dibongkar fairingnya nggak bisa. Karena ini harus dibawa dari dalam ini. Oke, see you next time. See you next video. Bye-bye. Terima kasih.